Whalawhalai atu hani he do tole do walatala tutupu ke la te me aholotu nei hao hong fulu mawhae mahina hao kuso. Whakamua mai he motu nā ko Tuvalu ke mga aho nei ko he kui hani we ke whanoanga he tau takitaki he tau Motu Pasifika ki Tuvalu ko lilifu i ki pule ko Pili Tālangi mo loea he whakatuwhano ko Justin Kamupala ko whalataha to laua ke he whanoanga he mtakau ni whaingoa ai ko Small Island States. Pesi ni he lo mai he whakatuwhano nā kai mātu taki ani we ke he matakau Small Island States nei, tari mai he mga aho ne whailoa ai he palemia ko Sir Toke Tālangi ke he whanoanga he tautakitaki ki Papua New Guinea he whai tau e kua mole. I loa mai ai ko whawhleweia mai whiawhia e takitaki whano ko e palemia ha Nauru ko Baron Waka ha kua kisia niwe ki loto he whanoanga nei, ha kua whai mga aho whoki he whailoa ai he palemia niwe ko Sir Toke Tālangi kua nā kai tutaki atua niwe ke he matakau SIS nei. Ko whiwhilianga nei haniwe, ne whailoa ia ke whanoanga he tau takitaki ki he motu ko Papua New Guinea he tau uawhi me hong fulmalima. Ko whakamatala ai fōki he takitaki he mtakau Pacific Islands Forum Secretariat ko Dame Meg Taylor, mo e whakaui atua ia ke he palemia ha Tuvalu ko Enele Sopoanga ke he tau lewekianga mitaki ki he tau takitaki me tau tangata ko tolo atua i ki Tuvalu ke lata mai whanoanga nei. Whakawhleweia fōki ia e Pelesiteni he motu ko Federated State of Micronesia ko David Panuelo ke he hana whanoanga whakamua mo i tau takitaki he tau Motu Pasifika. Toko hewa e motu ki lalo hifo he mtakau he tau Motu i ki Pasifika mo e whakahoko tu mau hola tola tau whano to hoko e whanoanga lahi he tau takitaki he Pasifika kau whakalatahakia ia New Zealand mo Australia. Ko i loa he PCN News he māmeha hau nei ko whakahoko e do whakatutalaanga mō lau tōru ne tohi ali atua i ke lata e me pūngahua he whakatuwhono ne hingoai ko e tohi kupulahi he whakatuwhono. I loa he PCN News ko e toko whaa lau tōru ne tohi ali atua i whai whoki mai he tau motu kehe. Ko e pūngahua he tohi kupulahi he whakatuwhono ko e tahania nei he tau pūngahua ko mahuinga lahi. Ko e takitaki he tau tangata ngahua whakatuwhono. Longana whoki ke he whalua tau hikianga ke he tau hingoa he tau whahinga hua ke he pepatupe he whakatuwhono he mahina e kua mole, kua manaki ai ke whai ofisa kua whahingoa ai koe ofisa he tuhi kupulahi he whakatuwhono. Ki lalo hifo he ofisa nei e tau whahinga hua External Affairs, ofisa komisian haniwe ki New Zealand, mo e ofisa he Project Management Unit. Koe tohi kupu whakahiku he whakatuwhono ko Richard Hipa, ne osi hana ngahua he mahina te samo he tau uawhi hongo whulumafitu. Si tali mai he tau mga aho ia, koe langamatai he tau loea ko Pileni Tālangi mo Justin Kamupala ke eke ai mo hukui tuhi kupu. Koe katofa nei whoki nā kai maiki ke whakamōli ato talia kia i e whono kapeneta, ke hi hingoa he tangata ka eke ai mo tuhi kupulahi he whakatuwhono niwe. Ko pehe e whakawhilianga niwe ke whakiange ua e whahitapu lafi ki lunga, ke he tali atu ai e whakatonu whono he whono ke pole koe lilifu ko tō ngia pihingia ke he whakawhilianga. Kai pehe e whakatonu whono ki a PCN News he māmeha au nei, nā kai la kisia ia po ke onomate ia e tohi nei mai he whakawhilianga. Koe taupua kianga he whakawhilianga ke he aho whā he mahina iulai he tau nei ne whakiangi ai tōlu e whahitapu ke tali atu e whakatonu whono. Kai nā kai tali atu e ia e taupua kianga nei ke he whakawhilianga he tau mga aho whawhasi ia. Koe puakianga ke wākia nei, he whawhilianga, la ngā kena ke taha tohi oli he ke pule motu, koe lilifu ko Terry Coe, he mahina ha uni ke he whawhilianga. Me pihea ia, koe nā kai mitaki tō ngahua, he whakatonu whono, ha kua puipuia ia ke he hana tau mga aho mga hau ke he whono. Moe nā kai talia he whakatonu whono hana tau huhu, moe tau kupu pulanga, kua manako ia ke tuku atu ke whono ke pule. Kua uia i e whakawhilianga he aho hiva he mahina au kuso, kua liwa ke whakiangi ua e whahitapu, ke tuku atu e tali he whakatonu whono. Ka nā kai maua ke he mga aho whawhasi ia tō tauseni he iki whakawhili hana whiwhilianga. Koe mahina ha uni he tau nei ne hoko takia e Terry Coe e whakatonu whono ke he whakawhilianga ha kua tauwhia i hana tau huhu. Pehea ia, koe tau puipuianga nei, kua nā kai maekia ia ke tau se whakamitaki hana ngahua koe ke pule he motu, mo i ngutu hunga hau he tau tangata.
Ko tau aho ua e kua mole ne whakahoko e taha whakatutalaanga ke vese e taha pepa ne whahingoa ai koe Joint National Action Plan for Disaster Risk Reduction mo Climate Change. Kua kau whakalataha ki ai tau whahinga hua he whakatuwhano si piha whoki e tau whahinga hua mai whafo tunga tau pisinisi mo e tau takitaki maanga. Pehe mai e ulu whakatonu whaahi takataka i motu ko Hayden Tālangi koe ngā hua lahi anei a si kumia tupawaki ki he whalua tau pulotu mai he tau matakau tunga SPREP ke o mai ke langumatai e whakaholoanga nei. Pihia ia kua lewa whoki ko e fitu e tau anei he tālanga e pepa whakamua nei. Pese ni he nākai whakamolia e kapeneta he mga aho nā, kai mātutaki ni e whalu do whahinga hua he whakatuwhano ke whakangahua e tau whakaholoanga kua tohia ki loto he pepa nei. Whakatai e ia ke he tau whakaholoanga tunga e tau ngahua whakalaulahi ke he tau solar power. Mo e whakamoli he ke whakatu e ofisa ke lata mo e tau lekoa tupu whakaofo. Mo e tau puhala ke whakailoa e tau emergencies tunga e tau tsunami warning systems. Koe whalua ne he tau mena kua whakahoko mo e kua whakamoli ki ai he tau e kua mole. Whiawhia lahi a ia ke he tokalonga e tau ofisa ngahua he whakatuwhano mo e tau matakau mai whafo. Ha kua kau whakalataha ai ki he whakatutalanga nei. Mo e whakakisi halau tūla tau manatu ke langmatai e puhala fōu mo e tau papa fōu ka tālanga ki ai he tau mga hui mua. Kua mana ki ai e whakatuwhano ke tālanga ai taha mata whakatuwhano whakalata ke whakamolia ki e maweheanga he whakatuwhano he tau e kua mali ke whawhasi whangu fulu e pasene he tau walatahi a niwe ke e maua ai ke taha whakaholoanga koe puipuianga he tau walatahi ia. Pihia he talahau mai he loea he whakatuwhano ko Justin Kamupala. Pehea ia kua whitānia lau tōlu he kamate tau ngahua ki ai, mo e kumi langmatai atu ki he ofisa he tau loea he whono ki pule ha New Zealand. Ka mawhala he tau seanga ia, tō tātu whakamua ki he whakatutalaanga he kapeneta. Ka talia ki ai he kapeneta tō tātu ai ki he whono ki pule. Ko maweheanga ne he whakatuwhano ne whakapuloa ai ki he lalolangi he tau ua awhi me hongfulu mawhitu, mo pehea ai koe whai mangaho ke kumi ai. Ke he whalua tau maweheanga mo e whalua tau mata whakatuwhano, a si whai mangaho ai tō kamata e ngahua ke he mata whakatuwhano whakalata he mangaho nei. Kua whangi ai ke he taha whakaholoanga he whanoanga tau takitaki i Tuvalu, he māma he ahoi neawhi, e taha whakaholoanga ne whahingoa ai koe Pacific Skills Portal. Kua whangi ai he takitaki whou he matakau he tau takitaki Pasifika, koe Palimia ha Tuvalu ko Enele Sopoanga. Hahai ai fōki ki ai e Palimia ha Australia ko Scott Morrison, mo e Pelesi Teni ha Nauru ko Baron Waga. Koe whakaholoanga nei, koe taha he tō ama manakianga ngahua, koe whakatoka pauaki mo e talia ki ai e tau takitaki ke he whanoanga kua mole he motu ko Nauru. Ke whai tau seanga pehe nei ke whakamukamoka e tau puhala ke maua e tau whakaholoanga, ke tau manako he tau motu he Pasifika, ke tau whakamena tunga e tau matakau kumi tangata ngahua, mo e tau whangapulotu kua hahai ai ke he tau motu ke he kehe Pasifika. Pehe takitaki am takau Australia Pacific Training Coalition, APTC, koe tau seanga nei, tō mukamoka e tau pisinisi ke kumi tangata ngahua mai he tau motu e Pasifika. Si pihia ni ke he tau tangata kua manako ke kumi ngahua. Koe tau puhala aonga ke lata mo i tau ngahua whakalaulahi mai tau momui he tau tangata he Pasifika. Ke whakausia ke tau tola tau walatala ke lata e mwhewhinei, kua hoko atu whoki e tau Palimia ha New Zealand mo Australia, ko Jacinda Ardern mo Scott Morrison ke he whanoanga lahi nā i Tuvalu he māme hahoi neawhi. Mai kia he tangata whakapuloa ha BCN ko Whiawhia Rex, ha whakalataha tu e ke whanoanga nei ke poki e tau ata ke he whanoanga mo i maua whoki whalo tau walatala. Ko e whanoanga ke limu fuluaki he tau takitaki he tau motu e Pasifika i Funafuti i Tuvalu, he māme he hahoi neawhi ko whakausi e takitaki he Palimia ha Nauru ko Baron Waga, mo i fuakiangi ke he Palimia ha Tuvalu ko Enele Sopoanga ke takitaki matakau he tau takitaki tau motu he forum ato hoko e whanoanga ka hau. Liu nia Palimia ha Tuvalu whakamanatu mai whakamawhana ke tau motu ki ke Pasifika ke whakamalolo ke o moi mo e o loa ke tau kupu pulenga halau tolu ke tuku atu ai ke he tau whanoanga lalahi e lalulangi. Ke lata ia mo e tau whakatokaanga ngahua mua atu ki he tau hiki-hikianga he matangi. Talahau he Palimia ha New Zealand ko Jacinda Ardern, nā kai hiki tau manatu he whakatuwhano New Zealand ke he tau whanoanga nei. Pē whukia ia ke mai longa, koe tau mena mahuinga ke tau whanoanga nei tunga e tau manako he tau motu e Pasifika ke whamaloloa Australia, ke kau whakalataha mo i atu Pasifika ke whahikianga kua aonga. Ke tukutuku hifo e tau whakaonganga he tau kesekona, mo e tau whakafua atu he tau maka coal ke he tau motu kehe.
Pehe e pale mia ha New Zealand ko Jacinda Ardern, ko tau whiwhilianga he motu ha Australia ia, mo e pale mia ha Australia, kai manako ia ke kisia e tau motu kua kau whakalataha, mo e tau se tau pulanga kua aonga mo e auloa ki ai. Si piha tau tola tau walatala tutupu ke lata e mo e whiawhinei. Ke manui ne po, nona wha.